Haere mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana maha, 7 nō te ʻāvaʻe nō Novema, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau pōporo tāpeʻahia mai nō teie pō. E riro te hōhoʻa vai a Nāpiti i te huri-atoʻa-hia nā roto i te reo tumu nō te fenua nei, tīaʻihia ra rā te faʻaotiraʻa i te reira nō roto mai te Disney, tē pāpū ʻua ineine te mau ʻaito i te fenua nei, nō te huriraʻa i teie hōhoʻa nā roto i tō tātou reo. Tē ʻōpua ra te mau taote faʻataʻoto e te mau taote faʻaora taʻata e ʻohipa ra i te fare maʻi nō Taʻaone, e faʻaea i tā rātou ʻohipa, ʻaita atu tā rātou aniraʻa ʻia hiʻo-faʻahou-hia tō rātou tiʻaraʻa taʻata rave ʻohipa, ʻia ʻaufau-atoʻa-hia tā rātou moni nō te mau hora hau. Mahana teie e faʻataʻahia e te parau nō te mau hāmani-ʻino-raʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻohipa teie o tā tātou pāʻatoʻa i ʻite, tē ʻūʻana noa atu ra i ō tātou nei, fāriʻi mai tātou iā John Tuno, e mero teie nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau tāʻatiraʻa metua tamariʻi nō te fenua nei, nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau. E nō tā tātou ʻāpī Tōʻu Hiroʻa, e faʻahiti mai tātou i te parau nō teie ʻōpuaraʻa e haʻamau i te rāhui i Tuhaʻa Pae mā, ʻōpuaraʻa teie nō roto mai i te tāʻatiraʻa Rāhui Nui, te manaʻo o Tioti Tane Paʻu, tā tātou e faʻaroʻo atoʻa mai i roto i teie nei veʻa. Terā mai nō tā tātou mau pōporo nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou i te 29 nō te ʻāvaʻe Novema e patahia ai teie hōhoʻa teata Vai a Nāpiti i roto i te mau fare teataraʻa i ō tātou nei. Haʻamanaʻo na tātou, tē vai ana hōʻē ʻua huri-roa-hia te reira nā roto i te reo Tahiti, e riro atoʻa te hōhoʻa Vai a Nāpiti i te huri-atoʻa-hia nā roto i te reo tumu nō te fenua nei, tē tīaʻihia ra te faʻaotiraʻa i te reira nō roto mai te taiete Disney, mai tei haʻapāpūhia mai e Mataio Rahi. ʻUa ʻāvaʻe hou te ʻohuraʻa teie hōhoʻa faʻatianianiraʻa i teie fare teataraʻa nō Papeʻete. Vaʻu matahiti i muri mai, Teie mai ʻo Moana 2, te 27 nō Novema, i Farāni ʻo Marite te haʻapūrororaʻa o teie hōhoʻa, i ō tātou nei, te 29 nō teie ʻāvaʻe. Hau i te 9 mīria te faufaʻa o tei tuʻuhia nō Moana 2. Alors, c'est sûr que ce film est bienvenu parce que c'est une grande fête, en fait, pour nous, d'avoir tout le monde. En plus, on est en Polynésie. Tē ʻoaʻoa nei mātou inaha tē vai ra Moana 2. ʻOaʻoaraʻa nā tātou pāʻatoʻa, inaha i te mau taime i maʻiri, ʻua faʻaroʻo na mātou e hōhoʻa potopoto noa. E muri mai, ʻua faʻaroʻo faʻahou atu ra mātou e hōhoʻa huru roa. Nō mātou nei, e parau ʻāpī ʻoaʻoa teie maitaʻi atoʻa ia tā mātou ʻimiraʻa faufaʻa, ʻaita mātou e fifi nei inaha tē haere mai nei hoʻi te taʻata i te fare teatara. Nā te ara tiʻa ra, nā te ʻēʻa tiʻa, nā te haere. 2016, te matararaʻa teie hōhoʻa. Matahiti 2017, te huriraʻahia nā roto i te reo Tahiti. Nō Moana 2, ʻua ineine ā te feiā huri, nā roto i te reo tumu, faʻaotiraʻa hopeʻa ra tei roto i teie nei taiete hōhoʻa e vai ra i Marite. ʻUa tae atoʻa mai te mau veʻa nō te ao nei, nō te faʻatianiani i teie hōhoʻa, i Raʻiātea rātou i teie mahana. Haere tātou i teie nei i te fare ʻoire nō Hitiʻa o te rā, inaha hōʻē ʻōfaʻi faʻahaʻamanaʻoraʻa ia Ahutoru ʻo tei ʻāvarihia i teie poʻipoʻi nei i roto i te ʻāua o te fare ʻoire, ʻoia te māʻohi mātāmua roa tei ʻāpeʻe ia Bougainville i te fenua Farāni, i te matahiti 1769 ra, ʻōpuaraʻa maoro teie nō roto mai i te huaʻai e te ʻōpū fētiʻi Barbos, e haʻamau i teie tāpaʻo, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Mataio Rahi, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Davidson Bennett. E pape mata nō Warren Huhina, 11 ʻāvaʻe i te ʻohiparaʻa i niʻa i teie nei ʻōfaʻi ʻōna anaʻe. Oti mai ai te tāpaʻo nō Ahutoru, e taʻata tarai e nanaʻo nō Hivaʻoa. Nō ʻeiaha e toko nei mātou iā ʻoe, ʻa haʻapaʻo tā ʻoe hana. E ʻia mātou mātataʻi ʻo ʻoe, mā hope ʻo ʻoe. Mea ʻāpuʻu iā ʻoe. Tīaʻi i te paoʻi. ʻAita tōna e tāʻamuraʻa i teie ʻaito, ʻua ʻāpeʻe rā i te arataʻiraʻa a te ʻōpū fētiʻi Barbos. ʻImi te mau rāveʻa atoʻa e nāfea ʻia nehenehe, faʻahanahana te marau tō mātou metua tāne, e te parau rā i mua roa te parau nō tō tātou tupuna, ʻoia ia ʻo Ahutoru, e te mahana ʻua riro i ʻoaʻoaraʻa, nō te mea tō roto ʻōna i te ʻāua o te fare ʻoire i Hitiʻa nei, ʻia riro i haʻapiʻiraʻa nō te mau tau, mau ui, haere mai nei, te mau tau i mua nei. Matahiti 1768 i te 6 nō ʻEperēra, tō Pūtāviri tūtauraʻa i Hitiaʻa, tāpaʻo atoʻa tōna ʻo tei haʻamauhia nō te Iupiri. Tē vai ra hoʻi ʻo Hoʻaipu Tāviri haʻamanaʻoraʻa i te taeraʻa mai ʻoia i roto i te muri ʻāvai, nō te ʻānāvai rahi nō Mahateaho, i tae mai ai ʻōna, e manaʻo e mātou e faʻatiʻa i te ʻōfaʻi haʻamanaʻoraʻa nō te ʻaito Ahutoru. Ahutoru, māʻohi mātāmua o tei fārerei i te Hui Ariʻi Louis 15, matahiti 70 ʻua hoʻi mai, ʻaita rā i tae mai i te ʻāiʻa nei, i Île-de-France tōna poheraʻa nā roto i te maʻi, i te matahiti 1771. Haere mai tātou i teie nei, e te parau nō te oraraʻa tōtiare i te fare maʻi nō Taʻo nei, tē tiʻatiʻa mai ra te mau taote faʻataʻoto e te mau taote faʻaora taʻata, nō te ani e ʻia hiʻopoʻa maitaʻihia te parau nō te ʻaufauraʻa i tā rātou moni nō tā rātou mau hora hau, inanahi nei, haʻamanaʻo na tātou, ʻua tuʻu te ʻāpūpū ʻātiʻa i mua i te hōʻē parau faʻaearaʻa ʻohipa, nō te tuatāpaparaʻa i teie fifi, nō teie rā taime ʻaita te mau tāuʻaraʻa parau i haʻamata atu ra, pūʻohuraʻa nō te tumu parau mai roto mai iā Vaitiare Nauta. Mea maoro tō te ʻaupūpū o te mau taote faʻataʻoto nō Taʻo nei i te faʻaararaʻa i tō rātou fifi. ʻUa haʻamata i te matahiti 2020, ʻua tuatāpapahia i mua i te faʻatere hau nō te ea i te ʻāvaʻe mē nō teie matahiti, mai inanahi nei, ʻaita te ʻaupūpū ʻātiʻa i mua i haʻataere faʻahou i te faʻatae i tāna parau faʻaearaʻa ʻohipa. Rātou i teie mahana, nehenehe rātou e rave i te ʻohipa, piri i te 100 hora i te hepetoma. ʻAita e taʻata e nehenehe e rave i te hora, i te ʻohipa mai terā te huru. Tō tātou fenua, tē vai ra tā tātou papa ture, 39 hora i te hepetoma. Tē ani ra rātou, teie mau taote, ʻia faʻaturahia te ture ʻohipa i tō tātou fenua, ʻia nehenehe rātou e rave i niʻa i terā 39 hora, ʻaita rātou e ʻōpani ra ʻia rave rātou i te hora hau, ʻia ʻaufauhia rā te hora hau. ʻIa nehenehe atoʻa te tahi mau hora, ʻaita rātou e ani ra ʻia ʻaufauhia te taʻatoʻaraʻa o te hora hau, nō te mea tei rāpae roa tātou i te ture ʻohipa. Tē ani atoʻa ra rātou ʻia hōroʻahia te tahi taime nō rātou, nō te tāmarūraʻa i tō rātou tino. Nō te ʻaupūpū o te mau taote faʻataʻoto nō Taʻo nei, arataʻihia nei e Frédéric Monnier, ʻaita atu e aniraʻa nō te tātara i tō rātou fifi. Notre revendication, tā mātou e ani nei, ʻia nūmera maitaʻihia te mau hora raveraʻa i te pō. Tō te hopeʻa hepetoma e te mau mahana faʻaearaʻa ʻo tei ʻore e hiʻopoʻahia nei. ʻUa raʻe-roa-hia iā mātou 14 mahana ʻohipa, ʻoia hoʻi 39 hora i te hepetoma. ʻĀreʻa rā nō te mau hora tiaʻiraʻa, tītauhia e rave ʻaita rā i nūmerahia. E i niʻa i tā mātou parau ʻaufauraʻa, ʻua tāpaʻohia 169 hora i te ʻāvaʻe, ʻaita rā i taiʻohia. Tē vai ra te hōʻē tuhaʻa moni nō te tiaʻiraʻa i te pō, ʻaita rā e taiʻohia i niʻa i te hora ʻohiparaʻa, ʻāreʻa rā te rohiraʻa, te maraʻa noa atu ra ia. Terā te fifi rahi, e paruparu te mau taote, e iti atoʻa mai te vaiararaʻa i niʻa i te feiā maʻi. E nā roto i teie maraʻaraʻa o te ʻohipa i te fare maʻi, ʻaita mātou e tāpeʻa faʻahou nei. On peut plus tenir comme ça. Nō te mea hoʻi tē ʻere nei te fare maʻi i tōna raʻatira, tei roto te ʻaupūpū i te tiaʻiraʻa ʻia tuatāpapahia tā rātou mau aniraʻa, mai te peu ʻaita e pāhonoraʻa, e riro te faʻaearaʻa ʻohipa i te mana i te mahana piti, 12 nō Novema i te tuiraʻa pō. Hōʻē atoʻa ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa ʻo tei tuʻuhia e te ʻaupūpū ʻātiʻa i mua, e te reira i te fare maʻi nō Paʻofaʻi, te aniraʻa ʻia haʻamaitaʻihia, ʻia haʻamaraʻahia te moni ʻāvaʻe te mau rave ʻohipa, ʻia haʻamau atoʻahia te hōʻē ʻāfata pāruru i te ea o te mau rave ʻohipa, mutuelle de santé ʻia parauhia, ʻia hiʻo faʻahou atoʻahia tā rātou moni tāhinu nō te tau ʻohiparaʻa i te moni faʻatuhaʻaraʻa. ʻUa tupu te hōʻē fārereiraʻa mātāmua roa i teie poʻipoʻi nei, fārereiraʻa poto noa ra, ʻia au te manaʻo Filipa Teara, tiʻa ʻaupūpū ʻātiʻa i mua, uiuihia e Vaitiare Nauta. ʻAmu atu mātou i te hora 7. Ia mātou e tāpae atu i roto i te fare maʻi, fārereihia mai mātou i te taʻata faʻatere. E te tahi mau tiʻa o te mau ʻōpupu, te tahi o te mau ʻōpupu, ʻaita rā rātou i roto i te parau nō teie faʻaearaʻa ʻohipa. Teie nei ʻua tātara atu mātou i mua i te fatu ʻohipa, i tō mātou manaʻo. ʻO mātou tē nehenehe e tāua parau i te parau nō te faʻaearaʻa ʻohipa, e ʻōna. ʻEiaha rā te mau tiʻa o te tahi atu mau ʻōpupu, nō te mea ʻaita rātou i ʻāmui mai i roto i te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa tā mātou i tuʻu. Nō teie taime, ʻaita ia te fārereiraʻa i tupu maitaʻi. E tē faʻarahi mai ra i teie taime e tupu te hōʻē fārereiraʻa i roto pū i te faʻatereraʻa nō te fare maʻi nō Paʻofaʻi e te ʻaupūpū ʻātiʻa i mua, ananahi, hora 8 i te poʻipoʻi. Taui roa tā tātou tumu parau mai tā tātou pāʻatoʻa i ʻite, ʻua māʻiti te faʻatereraʻa hau fenua i te fenua nō Rapa, nō tāna rururaʻa hepetoma, i teie poʻipoʻi tō rātou tīpaeraʻa atu i Rapa, 450 rahiraʻa taʻata e ora ra i niʻa i teie fenua, fāriʻiraʻa poupou ʻo tei ravehia e te huiraʻatira, mai tā tātou i ʻite mai ra i niʻa i te mau hōhoʻa mai te ua hau haere roa i te fare ʻoire, ʻua hutihia te reva, ʻua ʻōrero mai te tāvana nā reira atoʻa hoʻi te peretiteni nō te hau fenua, e ʻua faʻaʻite mai te nūnaʻa nō Rapa i tā rātou peu tumu, nā roto ānei i te parau nō te ʻori, te hīmene, e i muri mai i teie nei ʻōroʻa, ʻua tupu te fārereiraʻa faʻatereraʻa hau fenua e tae noa atu i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Fāriʻi mai tātou i teie taime iā Tiarinui Pahuʻiri Philippon, e tāna manihini ʻo Nāriʻi Tuanaʻinaʻi, tāvana nō te fenua nō Rapa. I teie nei poʻipoʻi tō mātou taeraʻa mai i Rapa nei, i muri aʻe i teie nei ʻōroʻa hanahana maitaʻi, fāriʻiraʻa i te mau manihini, e tae noa atu i te faʻatereraʻa hau fenua, ʻua putuputu atu ʻōna, e tae noa atu i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Rapa, nō te tuatāpapa iho ā ia te mau tumu parau e au, te tumu atoʻa ia vau e fāriʻi mai ai i rotopū ia tātou i te tāvana, ʻoia hoʻi, iā Nāriʻi Tuanaʻinaʻi. ʻĀroʻa tāvana. ʻĀroʻa i te tūtakiʻa. E ʻite ʻore e mahana rahi teie nā tō Rapa. E mahana rahi, e parau mau, nō terā mea, ʻua tae roa mai te ʻāpoʻoraʻa hau fenua i te fenua Rapa nei. Tāʻu hinaʻaro haʻamāuruuru maitaʻi i te faʻatereraʻa o te fenua, o te peretiteni, te faʻaotiraʻa e haere roa mai Rapa nei, e rave ai tā rātou ʻāpoʻoraʻa rururaʻa, ʻāpoʻoraʻa hau, e ʻia nehenehe mātou ʻia tauʻoparau i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa e vai ra i te fenua Rapa nei. Noa atu te ātea o Rapa, mea rahi rā te ʻōpuaraʻa, te ʻohipa atoʻa e tāʻu e vauvau atu i te poʻipoʻi. E mau ʻōpuaraʻa rarahi, mau haʻamauʻaraʻa rarahi atoʻa. Teie nei, mea tano e ʻia ʻāpapa maitaʻihia. Nō ʻoe, e aha te ʻōpuaraʻa rū roa aʻe e tano ʻia ravehia? Te ʻōpuaraʻa rū roa aʻe, te faʻaotiraʻa ia i te parau nō te haʻamauraʻa i te mau ʻauri pape, e toe ra e piti tuhaʻa, nō te mea ʻua haʻamatahia te tuhaʻa mātāmua, tē toe ra e piti tuhaʻa, e tāʻu e manaʻo ra ē, ʻua tātara maitaʻi mātou, e ʻua pāhono atoʻa mai te hau fenua, e tiʻa rātou ē ʻia tae atu i Tahiti, hoʻi atu i Tahiti, e ʻia hiʻopoʻa maitaʻi i te tāpura ʻohipa e teie aniraʻa. Nā te parau nō te ʻiritiraʻa ia Rapa i te toeʻa o te ao nā roto i teie nei haʻamauraʻa, te parau nō te rāveʻa natirara, e aha tā teie faufaʻa e nehenehe e hōroʻa mai i roto i te motu nō Rapa? ʻOia, e parau mau roa nō te mea, ʻua maoti atoʻa te mau rāveʻa, e māramarama ai mātou, nā reira hoʻi te mau ʻāfata teata, e māramarama ai mātou te ʻohipa e tupu ra i rāpae atu ia mātou, nō te mea mea manaʻonaʻo roa nō mātou i ʻite atu mātou ē tē tamaʻi noa mai ra te mau fenua nā te ara, e rāveʻa atoʻa teie, e mauhaʻa atoʻa teie, ʻia ʻite e aha te ʻohipa e tupu mai ra i te fenua Tahiti. Te mea tāʻu hinaʻaro e haʻafaufaʻa maitaʻi, terā rā, i roto tau ʻāvaʻe e riro teie rāveʻa natirara e ʻōperehia ai te tahi faito faʻahiahia. Rāveʻa atoʻa teie nō te faʻatataraʻa i te mau fētiʻi, tei matara atu i rāpae atu ia Rapa? ʻOia, e parau mau, te mau tamariʻi hoʻi rā haere ra i te haʻapiʻiraʻa i te fenua tupu, i te fenua Tahiti. E au e pata noa atu e te pitopito, tē ʻite atu ra ʻoe i tā ʻoe tamariʻi, e tē parau mai ra, tē parau atoʻa atu ra, tē ʻite atoʻa mai ra ia ʻoe. E riro te reira i rāveʻa tāʻamuraʻa ʻia ʻore e mutu te tāʻamuraʻa i roto i te metua e te tamariʻi. E ʻite ʻore atoʻa nō te parau nō te ea, nō te rapaʻauraʻa i te taʻata. E nā reira atoʻa, tē vai atoʻa ra te reira mau rāveʻa e nehenehe te taote i te ātea, e tauturu mai, mā te ʻite roa mai i te taʻata e te tūtūmaʻi e rave ra te ʻohipa i ʻō nei, i niʻa iho i te tahi taʻata, mea tano ʻia rapaʻauhia. Aha te parau o te mau taureʻareʻa i te fenua nei? Te mau taureʻareʻa, mea nāhea tāua i parau. E teʻoteʻoraʻa nāʻu te mau taureʻareʻa i ʻō nei, nō terā mea, mea au roa nā rātou te ʻohipa tūʻaro. E haʻapaʻo maitaʻi mātou ia rātou pae ʻau tūʻaro, nō te mea e rāveʻa atoʻa terā ʻeiaha ʻia topa i roto i te fifi ānei nō te ʻavaʻava taʻero, te fifi ānei nō te ʻava. ʻAita te mau peu taʻero rā ʻava pauroa te mahana pae, pauroa te mahana māʻa tāpati i ʻō nei. Uiraʻa hopeʻa ia ʻoe, e tāvana, te parau ia nō teie nei pūhaparaʻa e feruri-atoʻa-hia ra nā tō Rapa? E 23 matahiti teie nei, i te ʻōpuaraʻahia e hāmani e patu hōʻē fare nohoraʻa. Nō tā mātou mau tamariʻi, nō mātou mau feiā e haere atu i te hiʻopoʻaraʻa taote, nō mātou e haere atu nō te tahi mau tāpura ʻohipa, te heiva ānei Tahiti, te tūʻaro ānei, tā mātou i ʻōpua, e teie fare, ʻua roaʻa mai te fenua, roaʻa mai te fenua, e 1741 mētera tuea, e ʻua oti ʻua roaʻa mai, Tē ʻimi ra mātou te rāveʻa e te hau fenua, ananahi ïa mātou e paraparau e te hau fenua, i niʻa i te reira ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe atoʻa te hau fenua e haere mai e turu i te ʻōpuaraʻa, nā niʻa ānei te ʻaitauiraʻa i te fenua, te tahi fenua tanotano mai te hau atu i te rahi, ʻaore rā te tahi tauturu moni nō te paturaʻa, nō te mea, ʻua paraparau atoʻa i te mau piha tōroʻa tōmitera teitei, nō niʻa iho i te ʻōpuaraʻa, e tē turu atoʻa mai ra te hau fenua. Māuruuru maitaʻi, e tāvana Nariʻi Tuanaʻinaʻi i te pāhonoraʻa mai i teie nei mau uiuiraʻa, terā ïa te nehenehe e parau i niʻa i teie nei mahana mātāmua i Rapa Nui, tō niʻa i tō tātou nei fārereiraʻa. Mai te tiare nui Pahauiri e tae noa atu ia Mike Lérard, tāpaʻo aroha atoʻa i te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira e pārahi ra i te fenua nō Rapa. Terā, hoʻi mai tātou i te fenua nei, nō te toeʻa o tā tātou mau parau ʻāpī, teie te mahana i tāpaʻohia i roto i te fenua Farāni, i ō tātou atoʻa, nō te ʻaroraʻa i te parau nō te mau hāmani ʻinoraʻa e te reira e tupu ra i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa i te fenua nei, e fifi teie e ʻite pinepinehia ra i roto i tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa, e te ʻuʻana noa atu ra, e aha te mau rāveʻa nō te ārairaʻa i teie fifi. Fāriʻi mai tātou ia John Tuno, e mero teie nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau tāʻatiraʻa metua tamariʻi i te fenua nei, nō te pāhonoraʻa i teie nei uiraʻa nā tātou. John, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na te fārereiraʻa mai te pō. Māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai i roto i tā tātou veʻa i teie pō, John, tāʻu uiraʻa mātāmua roa, mai tāʻu e tā tāua i faʻaroʻo aʻe nei, e nehenehe e parau i teie mahana ʻua ʻuʻana roa hoʻi teie fifi i roto i tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa. Te taime tā tāua paraparau ra, ʻua ʻuʻana riʻi te mau ʻohipa ʻino i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. Mātou te pupu nō tāʻatiraʻa metua tamariʻi. Tāʻatiraʻa e hiʻo ra mātou nā Tahiti. E ʻere hōʻē ā huru, e hōʻē huru fifi e ʻitehia ra i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. Mea rahi te fifi, mea rahi te fifi, mea rahi te fifi, nō te aha, e tū i ʻite, nō te aha, mea rahi te fifi. E aha tā ʻoutou mau rāveʻa e feruri ra paʻi? ʻUa fārerei riʻi ʻoutou i te mau tamariʻi, ʻaore rā fārerei te mau haʻapiʻi tamariʻi? ʻAita mātou fārerei te mau tamariʻi, nā metua e te faʻatere nō te fare haʻapiʻiraʻa, tei fārerei tā mau metua e tō rātou tamariʻi. Nā rātou e tuatāpapa atu e te, nā mātou nā muri, e ʻāpeʻe nō mātou nā muri nō tauturu te mau metua. ʻIa faʻahiti ʻoe i te parau nō te tauturu, e aha te mau rāveʻa nō roto mai iā ʻoutou e te reira, nō te ārairaʻa teie mau fifi? Tō mātou tauturu, tā mātou tauturu, tā mātou, e fārerei mātou te mea CG2E, tā raʻatira CG2E, nō tuatāpapa ia rātou, e aha te faʻanahoraʻa tā rātou e tuʻu nō faʻaʻore te fifi nō roto i te fare haʻapiʻiraʻa, e nā terā tamariʻi, e ʻāpeʻe tō nā muri terā mau metua tamariʻi, e? Tamariʻi. I roto i teie mea, teie mau faʻanahoraʻa, teie paʻi mau fifi e ʻitehia ra, e nehenehe e tūraʻi roa te hōʻē tamariʻi i te ʻōnohiraʻa iāna, e? Te reira, te mātou e nā roa e haere roa, e tae roa te reira ʻohipa. Nō te reira mātou e, tā mātou tāʻatiraʻa e vai ara noa mātou nō te ʻāpeʻe ana nā muri, tauturu pauroa te vai ra, mau tauturu nā Tahiti, e ʻāpeʻe ia rātou. Nō te mau tamariʻi paʻi, rātou paʻi e rave ra i te mau peu, te faʻahuehueraʻa i roto i te ʻāua fare haʻapiʻiraʻa, e aha te faʻanahoraʻa e ravehia nō rātou? Nā mua aʻe, nā mua aʻe nō te tamariʻi e tātara, e vaiiho iāna e toru mahana, te turu. Nō te haʻaferuriraʻa iāna. Nō te haʻaferuri, nō haʻapeʻe a muri iāna, e te mea maitaʻi, nehenehe ʻōna e mai. Tē manuia ra te mau faʻanahoraʻa? Tē vai ra te manuia, tē vai ra te manuia, tē vai ra te mau tamariʻi mea huru paʻari i tō rātou ipo. Te uiraʻa hopeʻa roa, e John, tei roto te mau tamariʻi i te puʻe tau faʻafaʻaearaʻa i teie taime, e aha tā ʻoe e poroʻi ia rātou, hou paʻi rātou ʻua hoʻi faʻahou mai i te haʻapiʻiraʻa? Haere te haʻapiʻiraʻa, nō ʻoutou, nō tātou, nō te mea matahiti e haere mai nei, nō tūraʻi tā mau tamariʻi e hōʻē teiteiraʻa nō rātou. E riro atoʻa terā e tautururaʻa ia rātou, nō tō rātou oraraʻa nō ananahi. Nō tō rātou oraraʻa nō ananahi. Māuruuru maitaʻi e John, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou e faʻahaʻamanaʻo vau e mero ʻoe nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau tāʻatiraʻa metua tamariʻi i te fenua nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru Oriano. Terā te taime tē ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻāpī, Tōʻu Hiroʻa. Terā nō teie pō e tāpeʻa mai tātou i te parau nō te ʻōpuaraʻa a te tāʻatiraʻa rāhui nui nō Tuhaʻa Pae, tāʻatiraʻa tei haʻamauhia i te matahiti 2016 ra, e tāna ʻōpuaraʻa ʻoia haʻamau i te rāhui mai te 500 haere roa atu 1 mirioni kirometera tuia, teatearaʻa ia i roto i te moana nō Tuhaʻa Pae mā, e nehenehe ia parauhia ʻua haʻamata teie nei tāʻatiraʻa i te fāfā i te manaʻo o te huiraʻatira nō Tuhaʻa Pae mā, i niʻa i tāna ʻōpuaraʻa, e faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Tioti Tānepaʻu, uiuihia tōna mau manaʻo e Matahi Tūtavaʻe. Iāʻu nei e haʻapiʻi tamariʻi tōʻu tōroʻa, teie nei, mau feiā noa hoʻi i roto, ʻua rohi aʻena i terā hoʻi haʻamataraʻa mai, e. Mai iā Moria, iā Jimmy nō Raivae, e. Poro mātou, nō roto noa hoʻi mātou, nā mātou e haʻamau teie tāʻatiraʻa. I te matahiti 2016. ʻAita mātou hinaʻaro e tuʻu, i te taime te hiti mai ra teie parau ē, tē hinaʻaro atoʻa ra te hau fenua e ʻāpeʻe, mea faʻahiahia roa ē. I roto i te tāʻatiraʻa, ʻua ʻite ʻoe mea fifi atoʻa ia faʻaʻohipa riʻi te mau taʻata, nō te mea, tē vai ra vau tei ʻō nei i Tupuaʻi, tē vai ra te tahi tei Rurutu, tē vai ra te tahi tei Rimatara, e. E tāʻu ʻohipa ia, ʻia tupu na te ʻōpuaraʻa mai teie te huru. E tiʻa atoʻa hoʻi hōʻē tāʻatiraʻa nō te pātururaʻa i te mau ʻoire, pātururaʻa i teie, nō te fārereiraʻa i te mau taʻata i roto i te mau motu. E nō te ani atoʻa raʻa i te hau fenua, e fāriʻi mai, ʻaore rā, e faʻaroʻo mai i tō mātou reo. E hiʻo ʻoe te rahiraʻa o te ʻōtiʻa moana nō Pōrīnetia farāni, mai te peu hinaʻaro tātou ʻia pāruru maitaʻihia, ʻaita atoʻa e nehenehe e pāruru noa hōʻē vāhi iti roa ē, ʻaita tōna faufaʻa. Mai te matahiti 2014, mea maoro teie nei, 10 matahiti teie nei tō mātou tīaʻi-noa-raʻa. Teie nei rā, ʻua haʻapiʻi au i, ʻia parau na vau i te parau nō te aruta i Mareva, e tiʻa atoʻa hoʻi e haʻaoromaʻi. E ʻere te ʻohipa ʻōhie, ʻaita atoʻa hoʻi te mau manaʻo o te mau taʻata e tō vitiviti nei. Terā hoʻi nā te atuʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahanahana nei, faʻaea noa mai iā Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, i te reira, haʻapaʻohia mai Emma Mathieu, ananahi te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā Mātai Horaʻi e haʻapaʻo mai tā tātou veʻa, mai te peu tē tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, ʻia aroha, ʻia rahi, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.